Sɩd bɩ zɩd émission a get bãmb sãn bɩ sɩ reegd pʋʋsmã sõm-sõmbo y sẽn be Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã zĩig ning fãa tɩ d yaool n gãng be mosã n kẽng n dũni wã wen-vɩɩsã naasã fãa Burkina Faso kambã sẽn be n zĩig ning fãa n pʋʋs y sõm-sõmb n pʋʋs y sõm-sõmbo Côte d'Ivoire dãmba d pʋʋsame Mali rãmba d pʋʋsame Guinée d pʋʋsame haya États-Unis d pʋʋsa zĩ-zãngã d pʋʋsame d sũurã yaa noogo y geta émission wã y pẽgdame tõnd me nidgda pãnga na kell n yɩ wa y sẽn data bala rɩl rũnnã y leb n paama sõsd n taase n paam koe zug tɩ d na n leb n dɩka n pʋɩ ne taaba yaa naabã tigre n leb n wao wẽnd la b wa na n waoodo d sosgã pʋgã naabã d pʋʋsame. Wẽnnaam maan barka. Amina. Wẽnna gãlg zamaan bãane. Amina. Sũur yaa noog. Mam bũng bũnga bilf la n pa zãag zĩig wã ka tõe n sõd n sada. Ayi wa y ka le tõe n yaa sõd n sa ye bala yaa bũmb sẽn be dũni wã zãng yaa yaa d me me n pʋʋsd bilf bilf bala yẽ wã d na n pʋʋsa Burkina Faso kom-bi-biisã fãa pagba rap sẽn be dũni wã vẽen-vɩɩsã naasã fãa tɩ tõnd sũur yaa noog neba ne bãmb me sẽn tar yam yãkre ne ba yira la b modgd ne a meeba wẽnna kõ pãnga wẽnna lok b ne arzɛk berr-berre zãab ne bãase zãab ne zarb yɛla tɩ b tõog n lebg n wa ba yira tɩ d na n taab tɩ tẽngã kẽng taoore. Amina wẽnna reeg doose sore ya lidu kazadi. Oui. Kibare. Soolem fãa. Ya sõma wa y wa n tar koɛɛ ne gɛtba. Bon, tõnd koɛɛ ne gɛtba d na n pʋʋsa roogã rãmba pʋʋsa Alhaji Bubakar Sɩ naab rãmba pʋʋsa Alphonse Ouedraogo rãmba bon rʋʋgã yaa ka tɛk nebã yaa wʋsgo salma tab soab rãmb fãa yaa tõnd kɩ pɔg tɛɛd dãmba. Wa mim tɩ b fãa wʋmame salma tab soab d pʋʋsa barka sãn bɩ sɩɩd l wakat la wotone tɩ d na n kẽed koe zugã pʋgẽ rũnã leb yaa zagsã pʋsẽ bala d na n kẽ la woto d na n sʋkame n gese yãmb sẽn na n tar y paga tɩ y paam biig ne taaba tɩ yãmb zab taaba tɩ pagã yik n dɩk biigã n loog yaool n tɩ pɔgd yãmb mosã n dɩlgd n ba tɩ rɩla kiu fãa bee wã ne bũmbo b paam n ges biigã zãab yelle d me yaa nina sẽn me yeta buudã mam kõn kɩsa tɩ lebg veo taab n gilge nina me kɩtẽ hal t'a sũur noome t'a sẽn tõe n leb n maan n paas bɩ a maan n paase bal yaa zɩɩm yaa rɩ tɩ dat tɩ d pʋɩ ne taaba tɩ sõngda hal wʋsgo dɩl koe zugã la woto naabã tigre yãmb tagsgo. Sũur yaa noog ne koe zugã tɩ bala yãmb sã n ges yella a yaa ned fãa beelame tɩ roagda yaa ned fãa zɩɩm la fo n doga sã wa yetɩ yaa bõn tẽngã zagl biiya yaa bõn tẽngã zagl zɩɩm tɩ yaa la yaa tẽngã rãmb bũmbu dɩl sã n wa yaa fo zɩɩm a yaa tɩlɛ la yaa modgre tɩ fo gesa tɩ bala fo n geta wã fo ka get fo ne a ma wã ra zaba taaba fo ka get fo ne a ma wã yeelame tɩ bõe fo getame tɩ yaa fo zɩɩm fo getame tɩ fo ka rata tɩ wa yaa biis sẽn na n yuud zamaana tɩ b yaa ges yaa bãmb la sẽn gẽ pʋgã tẽngrã yaa bãmb la sẽn be soa wã zutã tɩ wa lebg association keo la bõe bãmb rãmb saad n kõ tɩ b rɩɩb minuit minuit la b tall b n kẽnd n tɩpdẽ a yẽ fo rogmã rogem la ka zeme ye donc yaa bũmb tɩ mam tagsda tɩ yaa gomd yaa normalle la yaa sõmbo tɩ foomã ba wa ra wa yaa sẽn gũ menga la ka tog n yaa sẽn gũ meng tɩ pagã yet fo wa n dɩɩb ligdi fo yaa kẽnd n kõt n bala bala sẽn bugda yaa fo biiya wala sẽn zãada yaa fo biiya wẽnnaam sã n wa bʋ tɩ fo n zãag boto wã t'a ra wakat tɩ biiya na n wa mimba tɩ yaa tɩlɛ t'a buuga baaba bala tɩ yɛla yaa kẽmberem yẽ ka be goamã yiibu la fo sã n yet fo ka na n kõ tɩ ka rɩta yɩ sabab n lebg bãaga yãmb sã n na n ges wa nasaar no wã taab be tɩ boond tɩ yõbdo yẽ wã sã n yõk f biiya fo wa yɩl n tɩ yõ wã lebg n dɩ n dɩk normalle fo nonga a sã n ka wẽnnaam biiya Zeezi wa nong n na n taa donc yaa nongb lame tɩ b kell n paam zabra zug n modge t'a yaa bũmb sɩd namsd tõnd Burkina Faso nin-buiidã wat n sɩd yã bii ninga tɩ b zãada tɩ d yaa wa gɛɛr n kẽ tẽngã tɩ b zoe n bas biiya menga mik yaa rɩɩb bal sẽn ka tar vitamine n kɩta donc sã n wa mikame tɩ yaa mam biiya tɩ mam be laafɩ tɩ yaa maam togd n kõ tɩ rɩ tɩ m na n bas t'a wa lebg woto a yaa bũmb ka zemse donc d na n bẽdame n kell n yeele tɩ yãmb gomna a yaa minisir ninga sẽn geta zak na gãan bãane ne ninsaalbã na rɩ tɩ pʋg yɩ taokã yaa bãmb me tʋʋm sõng la wã tɩ d pʋʋsd barka ne b tʋʋm toogo la d na n kell n bẽd n yeel bala tɩ b sõnge tɩ bala rũnã rũnã wã yɛla lebga yɛnd yɛnde a yaara lebga wʋsgo tɩ rɩl bãmb ministɛɛrã na n yik n yɛla selle n tõog tɩ yel-kãngã sɩd paam welgre b modg ne sõsgã b yɩɩ sõsga kom-pugl n be tɩ nina mengã sẽn yɩsa a paama yella la yaa yella ra tara welgr zĩigã la rabeemã yĩnga kɩɩm da ka tar welgr zĩig ye la sã n yaa sõsame ned fãa bãnga a me yɛlẽ wã ned fãa bãnga a droit. Yẽ wã yãmb mikdame tɩ yɛla fãa a kẽngda wa a segda. Donc monsieur Kazadi sẽn na zĩ tɩ b tẽbr wotone nan ka paam n leoka tẽedame tɩ b yĩsa ka noom ye. Wẽnda barke. Bon, mam sẽn na n leoke yaa tɩ yaa pilim pãb la naab goam, parce que mam be tɩ yaa pilim pãba, yaa mam ka mi mam sẽn na n kẽ ne naaba gomdã neng ning tɩ b comprendre ye. Neda ka le be ne maam, a contrat sɛ ne maam. Contrat? Oui, mam neka mam ne pagã contrat sɛɛm. A zãada yãmb biiga? Bi-kãngã yaa mam na n kẽnga ne a sãn da tɩ rɩk biiga, mam wʋmda yãmb gomda, sãn da rɩk biiga yaa ãn tɩ kɩs kambã b sẽn zãad zĩig ninga wã. Biiga mo dal la biiga sãn da be b menga, mam menga tara confiance m tara basem yam ãn tõe n tʋme ne biigã. La sãn kella yẽ be be kuusd n dat tɩ n deegd ligdã t'a n wat n t'a tigsẽ n dat n yãk n maneg n menga, puisque a sẽn deegda b ka kõd kamba wã. D togs taab tɩ na émission wã sɩngre tɩ rao t'a taoor tɩ ne bʋsg wa yet tɩ b ra tog n yeelame tɩ woto dɛ. Normalement bala ned sã wa zoe ne fo biiga, pag sã wa yi n bas fo n loog ne fo biiga, fo zĩig gãag wã moon talla tɩ b kẽng a bõe-yokẽ wã, yãmb da kõ zĩigã yʋʋrã. Action sociale. Wa tɩ b tɩ bas biiga be, fo maneg sɛba fo n paamã biigã sẽn na n dɩt kiu fãa, fo kẽn n yaood be tɩ b rɩlgd biigã ka rẽ. Action sociale dãmb deesda koam n basd be ba tɩ bala rao loogã ne biiga b tõnd n miã yaa wala yãmb sã n yet tɩ y pa na n ges biigã yell yaa b tõe n boora yãmb n sõs ne yãmba ges yãmb me sẽn tõe n paam kiuugu wẽn la y tõe n paame n sõnga ma wã t'a get n tɩ biigã paam dɩɩb la a paam kurs n tẽoodẽ tɩ sakdẽ la bãmb pa reegd yella n yet tɩ b reeg biigã n fãsg n dagd be tɩ. Biigã na n fãsg n degg be wa yaa sẽn na n kɩt tɩ biigã menga biigã bãnga baaba n bake sãn ka rẽ fãa n bas biigã be yaa fo kẽnd bala n kõt ligdã t'a reegd yaa vẽe beoogo biigã sãn yãmb mi tɩ biigã sãn da tõe n dɩ raar fãa ba yaa 300 francs, biigã na n dɩta raar fãa 100 francs masã. Bala a reeda ligdã n dɩgend n dat n yãgs n yi yẽnga n tɩgenda wed yʋʋd bala maneg n saam masgã menga bala n gilgdẽ fo biig n be be a ka rɩlgd biigã, biigã bee bala yaa kɩɩb ne kom yĩnga. Rẽ kɩtame yeele ba yãmb gom zĩnigame sãn tɩ ta be mam lobdame nug bal pam maam n kot yãmba tɩ y manem n biigã woto bũmb fãa yaa décision rãmba yaa bõsg wɛ mam ka na n basa t'a be ne neda a ka. La tõnd gomda zug meng pa gomd woto wã. Non, ka gomdã wã. Zugã pa gomd woto ye. Tõnd sʋkame n ges pagã sẽn zab ne yãmb, yãmb sẽn zab taab tɩ pagã looga tɩ biigã bee a nugẽ wã t'a rat tɩ yãmb kõt kiuug bũmb fãa t'a paam n get biigã yaa y na n kõ bɩ y pa na n kõ tɩ yãmb tɩ gom tɩ y na n deeg n to kɩsag. Non, est ce que kõt yãmb tɩ y lobda yaa sẽn ka na n kõ la sẽn na n deeg biigã n loog be wa wɛ? Mam pa na n lebg m ning menga retard wa yãmb dat n kẽng maam zĩig. Mam yeela yãmb yaa naab sẽn zĩ n gomda soaba yaa yẽ lebga bon fo n kẽnd n dɩk ligdã n kõtẽ wã ka fo biigã la fo n kõta ye. La ne tõe n sʋk n kõ ned n pa lelmã nugu. Non, a sãn tõog zoe ne biigã n sao bala mam position wã bala mam yeela sãn mikame tɩ mam menga rata biigã meng sɩda mam bii tɩ mam dat n biigã, d pʋka tɩ mam bao biigã sẽn tõe n zĩnd zĩig ninga tɩ mam toor la ta mam biigã mam ka na n dɩka n bas zaalem n bas ne ned sẽn yaa zaalem. Zaalem nen. Zaalem a maa lebga zaalem wɛ, a maa lebga zaalem wɛ. Yãmb sã n na n gilg na tẽngã pʋka yaa gilem gilem m yet Burkina Faso tõra zãng ba fãa pag sẽn kell n yii ne biiga n tɩg n wẽnes n ges biiga t'a lebga ned ka ye, b fẽnda nebã bala tɩ yaa no biiga kiu yaa 30 mille la a rɩta or que biiga sẽn dɩtã a kiu meng ka yɩd kobs tã ye. A wa yaa fẽntg buud wɛ yaa b reegd fo ligdã bala sar n yɩlem ne tɩ yaa rã yʋʋd n yũubu la b yãgs fẽnt sẽd complet wend n gilgdẽ tar fo yaa ne mam pa kõt yõod mam pa rabd je ne parle pas. D'accord, monsieur Kazadi, m yeelame tɩ tõnd sã wa gomd gomde tɩɩm la d baooda bala woto wa tõnd émission wã neb n zĩnd yel-kãnga peut-être tõnd sẽn gomda. La yãmb yel tɩɩmã yaa bõe naaba? Non, mam yel tɩɩmã yaa fo sẽn mi tɩ fo ne pagã ka zems taaba yaa tɩ bia be ne pagã yaa fo baooda bia bark wa bũmb me yel tɩɩm yaa bũmb tɩɩm wa n tɩ noom fãa yaa bũmb sẽn tar bark bala. Donc fo sẽn baood barka yaa fo rɩlg fo bia tɩ pagã na n dɩ wã a ka zu beed meng wa, puisque yaa zabrã n kẽ sʋk wa yaa pagã n dog bia wa. Ka ned a to n dog bia fo n yaa raoa n modg n kɩs pʋga la pagã n yɛls ne pʋgã ki wa wɛ n wa tɩ tãag rogmã n doge tɩ yaa fo bia t'a yel foom tõnd ka zẽms taaba la bia togd n dɩɩme togd n waa ne ligdi n yaa normal wa. D'abord meng fo meng ra togd soka rãmb ges fo mengã rɩɩb ligd naar yaa wãna fo n goma yaa bia la fo gom wa fo ka tog fo neng wa ye tog fo neng wa tɩ malge. Donc yãmb pa ned tɩ sũuri. Mam ka tar non, sũur yaa tũ tara zĩiga. La sũurã zĩigã ka bala. Non, tɩ n baase sũur n tar zĩiga bõe a sãn ka zãad mam bũmbu t'a yama yimame t'a na n loog yẽ wã pa kɩ ye la a zãada mam bũmbu n looge tɩ bũmba togd n dɩ la a yũ tɩ baa sãn tɩ maan ne bia yʋʋm pisi tẽnga bia na n wa lebg n wa yeelame tɩ mam baaba yʋʋr yaa n da yaa werra burɛmba Hamid yaa la b bee bõn-tẽnga yẽ la m wa n na n gẽesba n gẽes maam n yã ka mam bũmb la m sã yetɩ maam tar sũur yaa n bas n ka kɩs ligda tɩ pagã na wa rɩk n sẽe fu-sõm n yelg yaa ka b na n dɩɩ mam ligda yaa ka b na n wʋkd n kõta misi yamba taab tɩ b lebg n yobgda be tɩ mam zĩ zaalem yaa tɩ mam bia sãn kɛ a na n tar bõne. Walla bɩ t'a ma wã togsad f ba me pa gomd. Fo sẽn yɩ yãa tɩ mam bug foom mam mengã bõsa lame t'a kõ foom dɩɩb tɩ f rɩ t'a kell n zãd kars wakat kãngã fo ka tar ziir. Mam dan dɩ beem sẽ wɛ a baaba ka wa wa a yãadem wɛ fo zaba ne m ma wɛ la ka maam wɛ parce que ma wã yaa toore bia yaa toore la yɛl bãng meng tɩ d'abord ba tõnd n zĩ rũnnã n kẽ kãadmã n tar kamba yaa tõnd da kẽeda kãadmã tɩ pagba la tõnd dat n na n sõs ne wa tɩ Wẽnd yãk bũmb-bull n yiis n yet tɩ tõnd tall yẽ soaba wa yẽ la bia masã wa fo sẽn paam yẽ wã fo togdame tɩ fo raooda masã neb sẽn yeta zagl bia me n tata yama sɛka wã yaa n tõog n ges bia. Yãmb gomda yaa. Sã n ges bia tɩ bia yɩ sõama. Naaba. Yẽ la fo burkĩnde yẽ wã mam datame tɩ nebã fãa wʋm b wʋm la b kelg sõma tɩ fo zãg tar f paga tɩ paga wa zab ne fo n yi ne fo bia n wa yeel fo m t'a ratame tɩ fo rɩlg bia ra bao n sok n ges wãn ye sok n ges yaa fo mengã rɩɩb ligd n naa yaa wãna n dɩlge tɩ yaa bũmba bark la rata. Imim yaa non, ra teelem yaa emim tɩ kelgd n naab me. Non, naab ra tɩ kẽesa nebã moogdɛ yãmb mengã rat n kẽesa nebã moogo puisque yaa mam togsa mam goma ne yãmb sɩngrã ka mam na n maana soaba a buudã sãn bas maam n loog n sa wã a ka tog n le paam mam nug bũmb menge mam nug bũmb menga ka tog n le paam biiga menga ba yãmb gom tɩ biiga menga mam menga tõeme biiga sãn ka tõe n deeg n sa bõn biiga tõe n konga baaba ye ba wat yʋʋm 20 a ka tõe n konga ba ye biiga sãn ka tõe n deeg n sɛ mam excuse n lak n bas m menga be ah oui. Yẽ la naab sẽn wilg yãmba yaa be wẽn vẽ fãa biiga tara biig n lebda ges biiga sã n wa bɩ wa lebg bedre tɩ b togsa yel-kãnga f ba pa ges f yelle. La yẽ a pa kõt rɩ pa kõt ba ges kõt b ge yã wã. La sãn ka biiga yaa biiga tõe n wa rɩka beem ne yãmba. Non, la sãn ka biiga yaa bi-yoog yaa la mam sãn da ki. Tõnd émission pʋgã pa kũum gomda tõnd. Aya non. Yaa koe zug la tõnd wã. Mam yĩme la non ra zoe kũum dɛ ma ra zoe kũum puisque mam gomda yaa yãmb dat n fors maam n yɛɛsda to-to yaa la m na n lak wilg yãmba bal kɔa mam yeela yãmb yaa ned pag sã wa yi ne biig n bas fo n looge fo menga yama sãn sek f menga tãn tɩ a sãn ka tõe n tagse n tɩ zã biigã. A zãane bõe yãmb mim tɩ nina pa tʋʋmde. Mam pa baood t'a tʋm wɛ baood n t'a tʋmda. La pa tʋmda yẽne wã yãmb taadame da na n yãa yɛn toog n zã yãmb biiga t'a ra kong been la ra kong biig. Donc mam biiga la yẽ na n rule n lebg. Ba yãmb sãn da bao paga. Yẽ na n kell n non, yẽ na n kell n bẽda biigã n yɩ ned masã la mam togsã yãmb ka gomda sɩngrã maam ne a contre saam mam pa gom yãmb na n gom tɩ biiga yaa biiga wãbda wʋbg raara yela d bas yẽ d sãn datame bɩ d pãb kãn tɩɩse tɩ yãmb wa ne gom sẽn ka sɩd taabra y goamame n ka sɩda pag yi ne biiga tɩ na lik zoet n pʋgd n na n tɩ lek n ges tɩ biig n dɩtã a soaba menga a ka sok n gese a yi ne wa menga mam yaa surtout meng ne maam nan nan wɛ tɩ mam nan pʋgd kamba mam togsã baa tɩ zã biiga yʋʋm 20 biiga sãn na yɩ barak bii bala biiga na wa soka n baaba bee yɛ tɩ be t'a be a bee ka biiga n na n wida needa n baaba m waame sã wa wakat kãmã tɩ fo reeg bũmbu sãn ka rẽ sãn na yi ne tɩ fo yik sar n lamsdẽ n kẽn n dɩlgd ned. Ka b yiga la pʋgẽ kẽna kõtẽ wã wa. La tõnd sʋkra yaa yãmb sã tõnd dɩka makr wama sẽn na n pa tʋʋmd, pa koosd, pa tar bũmb ye, tɩ yãmb zĩnd wotone n tagsdẽ biiga sẽn be a nug wã na n maana wãn tɩ biiga re na n maana wãn tɩ biiga yũ. Yãmb mengã sũurã sɩɩga na n bas y la laafɩ tɩ yãmb zĩ wotone bala. Non, bũmb ka tar maam dɛ. Yaa ka yãmb pa tɩ nan paam sora ye. Biigã n ka tõe mam ka na n gom gomda yaa a mengã sã wa tɩ mik t'a ka tõere yaa a rɩkda biigã wa kõ mam dɔgdbã wa. Biiga yaa biiga rɩkdame. A tõe yãmb la a rɩk n looga. A tõe yãmb la a rɩk n looga. Yẽ rɩkdame leb n wa kɩs rɔgdbã haya mam pa lebe ne yãmb neda ye, ha reega y bũmba la sã kela yẽ tɩ sãn dat eskurum yama mam pa na sak eskurum yama dɛ. Bãmb dãmb me togsg wa la d'abord mam na n leoka ka zedi koɛɛ yaa ba pagã sẽn da be bãmb nengã t'a mika bãmb bao tʋʋmd n kõ pagã t'a tõe n tʋm n dɩk kiuuda sẽn pis tɩ n dɩ ya sãn wa yĩnd n loog ne bãmb biigã n togd n tɩ zĩnd sẽn na n zĩnd wã yaa est ce que ned a tom be n na n belg bɩ yeta tʋʋm la a tʋʋmã sɛ woto wa tʋʋmã n kell yaa wa. Ok, a mikame tɩ tʋʋmã sã n yɛlse ka na n zems wa t'a bao ned n dɩke tɩ b belg bɩ yeta tʋme wẽn-kat kãng yaa a salɛrã pʋɩɩr zĩisã yi wa a salɛrã me ka tõe n pʋɩ zĩisã yiibu tɩ sɛk vɩɩm ninga sẽn dat n maana wa bala a sõma a rɩ wẽn-kat kãnga a sõma a yaooro sã n ka a baaba n ket bɩ a ma n ket tɩ zak be be t'a tõe n tɩ gãande dẽ la paam zak n gãande n zã fo bũmb-bulla. Donc a zã bũmb-bullã yĩnga la tõnd sẽn dat tɩ bãnge tɩ yaa tɩlɛ t'a sãn wa yet tɩ bũmb la a rata yãare yaa tɩlɛ tɩ yãmb yãa tɩ yãmb sãn ka yãa yãmb dat n kẽesa yãmb bũmba weoogo la le kẽes pagã meng weoogo. Pourtant non, yãmb yaa yãmb bõn-daabã yĩnga la yãmb tɩg n yiis pagã sẽn bɩ wã tɩ pagã meng ra ka yãmb pag wa b ra ka pʋlem n kõ yãmb wa yaa yãmb n kẽng ne y bãngre n tɩ yiisa sẽn beẽ pa dat meng tɩ biigã meng ra be ekɔl wa tɩ yãmb tɩg n sãam barãmbã sẽn da zĩnd dɩk b teerã n tee bi-pugl kãnga t'a na n yɩ karen-saam bɩ a na n yɩ logtor bɩ a na n yɩ television tʋm-tʋmda n zãag fami wã yãmb n tɩ yɩ zabam n sãam biigã koreng pipi tɩ buudã sũur deng n ka yik ne yãmb ye tɩ yãmb le reeg biigã yãmb zakẽ wã n wa bao yãmb yam sẽn dat daar n yik n yet t'a kẽng n menem t'a yaa zu-be neda t'a bõe maane bala y tɩ rɩɩme n tɩgd n yẽdg nukui tɩ wa ne yɛl bala yãmb na n halk biigã vɩɩm bala t'a looge tɩ yãmb ka yãaga ne tãmb ka yãag ne tã ka ye t'a le tɩ zĩnd be n yeele a maam zãad biigã dẽ la y sõngem ne biigã zãabo yã wã sã n ka fo yamã n sɛ n ba fo yaa tɩlɛ. La pa tũ ne a gom me we. Fo me ka togd yaasda gom wɛ. Ya fo kõt n tar la yeel ba ya bãa wa kẽ sʋka ya wĩndg t'a. Sẽn yɛl yaa ning bɩ boolem bala boolem ba tɩ mam yaa prɛ parce que m pa tõe n bas n bũmba tɩ sãam wɛ. La yãmb mim tɩ naoor wʋsg kẽerã sãn welg taaba dɩkra lame mosã t'a lebg wa beem n wato rʋ hal koamba meng woto tɩ ned fãa pa rat n yoka nif n yã to. Mais yaa bãmb gomdã sababa parce que sãn wa ya boto yaa wa ka sẽn zoe n get tɩ bɩ buudã pagba kẽer manda woto ba tɩ lebg fo lebg wa yaa fo b sãnem bʋka t'a pɔgda deesdẽ. La wilgame tɩ yaa togsgã sẽn ka pida bala togsgã sãn pid yaa baa rɩk fo n maana sãnem boko a nan na wʋm Burkina Faso ka bɩ tẽn zẽng sẽn ka rɩ tɩ ned n tar ligd n tɩ yãk n da bii ye. Donc wilgame tɩ fo n ket n tar yõoda bala ba pagã rɩ foom to-to mos yeelame tɩ basa a kaoosda a ka na n pa na n rɩ n koom. Tik bũmb ninga meng tara pãnga. A biigã sãn tik n yet tɩ yaa fo bũmba la rat n zã wã kõ t'a zã fo bũmba tɩ fo n tar yõodo kam wãn n me étage rãmb n kõ baab rãmba kam wãn n kɩt tɩ baab rãmb kẽng maka kam wãn n tɩg n kɩt tɩ village menga b tʋ bulsi la b maan baras rãmb n kõ tẽngã rãmb fãa fo sã n ket fo n na n yiis koabg bɩ kobsi raar fãa bɩ ba yaa tusa yila yiisd daar fãa tɩ bi-kãngã tɩ Wẽnd sã n pʋʋsa yõoda t'a tõe n wa tɩbn yãmb village tɩ yaa fo ye wã n paam paga tɩ pagã yaa sababu n wa ne bi-kãngã t'a wa na n soog dũni wã n zãad yaa a yaa zu-zẽkr wɛ. Naaba tõnd zĩig gom woto yaa nina meng bɩ a yella pʋgẽ la rao ning mengã tarame dɛ pa tõoga n konga ye nina meng yaa arzɛg madgsa la a getame tɩ yaa a biigã ma wã na wa bed bɩ n paam bũmba bala sã na n sẽbga rɩɩm woto n da bãng tɩ wʋsgã meng yetame ba tɩ fo sẽn dag n ka be ne maam tɛka fo sẽn dag ka be ne maam tɛka mam nug bũmb ka le tẽed foom me yaa tags yooko yaa tags yooko parce que a soaba ra ka tar bii wɛ pagã ra ka tar bii wɛ a ra yaa bii n be a baaba zakẽ tɩ fo n tɩg n ninga retaara wa ned ra kẽname yaa wa ned na n yika n dat boobo n kẽne n wa tɩg n ta n paa tɩ fo kell n ta bala n boola n pʋʋsa n kell n talla loog n dɩka ne a ne mobilli n tɩg n degl tɩ n kʋdgo la sã ba sã be la s lebg n wa zĩ wogdgo yaa la yaa tɩ la t'a kẽng bobo ra bulla a na n paam kug-pɛɛl me woo a na wata wogdgo. Yaa retaare tõnd n maanda yɛla n ka tag tõnd vɩɩmã pʋgẽ ye, tɩ yɛla na n lebg n soka tõnd ye. Rogd buudã fãa yaa fo me yaa ned biig la fo maan la fo me na n dogame wɛ. Fo sẽn wa n paam biig raara, bãng tɩ fo sẽn da rɩk n dog neda raar fãa n ka tagsdẽ wã, gom-kãngã wat fo zugu. Tõe tɩ ka fo pʋ-kãng bii wɛ la yɛla na n dogl wa tɩ fo rogem wã meng la yɛla na yik. Bet ned fãa maana lebda la. Mo yeelame tɩ ned sã n gãan zãmbɛɛl n tʋg kolkot yaa f yõ wã pʋg bala rog n koa. Goama yaa. Donc datame tɩ neb nins b sẽn dat b maan b yel bãmba wã maan sugri tɩ dũniyã sugr zãad. Non, gomnam. Yãmb pa tag tɩ naab goamã sɩɩsa neb sũyã? Ay non, sɩɩsa neb la ka sɩɩs maam, bala naab sẽn gomda. Yãmb dat n yi pagã n lobd yaa kambã. Mam gomda sẽn bɛ kɔa tɩ bãmb gom sẽn ka bɛ. Rẽ naab sẽn zĩnd n gom goam ninsba. Non. Wala yãmb sã n sɩd zĩnd woto. Soki maam, mam tar la y bas naab goama. Mam tare, mam yeela yãmb bala yaa a buudã mam pa na n tõog ye. Mam togs yãmb, mam ligda, mam sã na n pake kõnte, mam kẽnga, mam baooda bãnke n pake mam ligda bĩngr zĩiga mam baooda, mam pa rɩk ligdã n kẽng tɩ n bĩng zĩ-yoog pʋgẽ. Yãmb ka rat tɩ mam gom ne yãmb ye. Ligda yaa a buudã neb ning sẽn maanda ka biiga la b na n zã ye. Fo kẽnd n pɔgenda f biig bɛla, biigã sã ka tõe n paam n gʋsg ye n kẽng n tɩg n wa zĩig wa bas roagdb wã tɩ b zãada bɩ wa biigã bĩngr zĩiga. Tãnt tɩ sã yaa pag nengẽ la fo na n bas biigã n kẽnd n kõt ligda tɩ b zã biigã. A en tout cas, fo kẽnd n yaa menga la kẽnd n yaad ne. E barka. Fo menga la fo n kẽnd n yaad ne wã dɛ, d tog tab sɩda. Bark wʋsgo, sãn-biisɩ, wakat la wotone tɩ d na n tɩ kelgd sãn-biisã sẽn kẽ émission pʋgã, bãmb me kõt b tagsgo tɩ tʋmd n taga sibli Moyiis no pãmb penegb lame n sok rẽ yĩnga yel-kãngã bãmb me tagsdame tɩ bõe sok-b lame n gese pag sẽn na n be ne yãmba tɩ y paam bii ne taab wã pa wʋm taab tɩ pagã looge yaool n pʋgd n dat yãmb me ges tɩ kiuug fãa bɩ paamd n bũmbu t'a zãad n biigã y sakrame n kõt n t'a zãad bɩ pa na n sake tɩ d me yã buudã sẽn yaa tak tɩ m take tɩ yaa gĩe bɩ d kelg nin-buiidã sẽn na n kõ b tagsgo. Mam tagsg pʋgẽ yaa raoog sɛgra sõnga lame n zã biigã, bala yaa Sʋtãan n kẽ sʋka pa pagã yamle ãnda pagã yamle bãmb pa yɩ taab nonglem wa paam biiga tɩ pagã yik n tɩ bɩ a ba yira n pa le wa sɩda nengẽ la biigã yẽ tɩ le t'a sõnga n zã biiga, bala biigã yaa fãa biiga ka tɩ n bas biigã n kõ pagã yẽ, bala pa pagã yia yamle yaa Sʋtãan n kẽ. A zaba ne maam dɩka biiga n looga saamba zakẽ tɩ be beene n pʋʋsd maam ligd dãmba tɩ biig ka keeme tɩ yaa woto sẽn rata ligd n sã a biig zakẽ wã ligd mam pa tar wa kere. Voilà, je n'ai rien, mam pa tar wa ki miugu n tõe n kõ ye biiga menga sã n mikame t'a pa tɩ zã biiga ba wa kõ maam biiga. Voilà, mam tõe n kõ goam biiga pa mam pa tõe n tar wa kir n tõe n kõ ye. Voilà, yẽ goam ka wao ye. Bɩ d kos taab yaafa yaa tɩ bii ka nien bii ye pagã me sãn tõog n zã t'a yɩ bũmb bala bɩ d naag taaba tɩ yaa mam me sẽn ka tar tõogã yĩnga la m sẽn ka reega. Sã yaa ne maam, mam tõe n kõ la ligde yaa ne maam la mam tõe n kõ ligdã la woto mam biigã yĩnge mam tõe n kõ la ligde t'a tɩg n zãm n biiga. Yaa tɩ lɛba t'a sõng pagã n zã bia ã mam yẽ tagsgo b mim t'a tõe n zãam yaa la yẽ yembrã sã n zã bia pa sakde yaa rao tɩ sõnga bal tɩ b zã. A maan yẽ biigã sã pa tar laafɩ mam tɩ kẽng be tɩ misgã sɩ pa tar laafɩ mam yaa mam da kõrame tɩ n yikame n kẽng hospital wã tɩ taa sõng n biigã yũ-sedg yĩnga. A maan yẽ kõ woto tɩ sã biiga a yẽ n dat la tar la biigã kẽnga saamba zakẽ. Voilà, tɩ la maan yẽ a sẽn dɩt bũmb ninga wã a rɩ yẽnda beene bala. Voilà, donc goam ka wao beene kɔa. Sã yaa ne maam yaa a pa yaa tɩ yaa biiga la yẽ biiga rɩɩb n ka tɩ na n tʋsã mam biiga la sã yaa ne maam kõta lame t'a tʋsã biiga tɩ ra wa pa riga t'a loog ye la loa sẽn wilga bal t'a yẽ kẽng a loog ne biiga yaa biiga sãn taa reere ra wa tõe n bɛɛga biiga la biiga n pa taa reere yaa tɩ la y ba tɩ ra wa rɩlg biiga. Pagã wʋsg noor wʋsgo b nonga b sã n zabe bɩ biik n zoe n kẽng bayiri la pag sã n zabe n yik zoe n kẽngã bayiri bon a pa tolg yaa bũmb yaa wẽng wʋsg ye sã yaa ne moorẽ wã a ka bũmb yaa wẽng wʋsg ye a zaba ne sɩda yik zoe kẽngã be a pa kẽng zĩiga to a kẽnga a bayiri sã yaa moorẽ wã ka bũmb yaa wẽnge rẽnda sã n wa lebg n dat ligd yaa biiga la rat n zã fo me biiga yĩnge. La fo me yaa roagda tɩ n kõ lame t'a tɩk zã biiga. Mam sãn n wa na n sak n kõ yaa wẽnd la mam biiga n zãad mam biiga yĩnga, yaa mam biig goolg yĩng n kɩt tɩ mam tõe n sak n kõ. Nan pa rẽ tõnd sẽn zab taabã mam pa yãk yam n diga ye, mam pa yãk yam n diga wã ra ka tɩ le t'a a yi n loog ye. La sã n wa sak n yi n loog n pa togs maam yaa bũmb ning n kɩt tɩ yẽ yi n looga. Tõnd n zab taabã tɩ n bõosa taab sugr n kell n le zĩnd ne taaba, la sãn pa togs maam yaa bũmb ning n kɩt tɩ yẽ yik n zoe n looga, mam tõe n yãkam yamã yet n pa na n kõ bũmb ye. La mam sã n wa tags n na n le kõame yaa wẽnd maag la mam biiga yĩnga, nan pa rẽ m ka tar n fɛɛn ne n yes ye. Ne mam yam tags wã a lebg kõ maam biiga tɩ n na n zãag la n zakẽ zɩg yaa yẽ sẽn ka nan maagã la a yik n tall b menga n na n leba ba zakẽ sã tõnd zaba taaba tõnd be tɩ n paata t'a yik n kẽngẽ, yẽ yaa pa de problème, mam pa rige yẽ sẽn kaad maagã la a yik n kẽng beene a lebg kõ maam biiga tɩ n zãm biiga. Sã yaa maam mam kõta lame, bala mam kõtã wã biigã pa na n zabrẽ wã ye, biigã pa na n zabrẽ wã yĩnga ye, donc ne la mam na n kõ ligdã t'a paam n zã biiga. Pagã meng n deng n bas maam, mam pa riga t'a yik n zoeya, yẽ n deng n bas maam, mam ket n kõt ligdã yam biigã yĩnga, biigã ra gãan kom yĩng bala mam ket n kõt. A mikame tɩ biig sẽn da ka a nugẽ bala, ay mam pa kõt wa kɩrɛɛgo. Yaa mam biig n saa bala yaa mam tõe n kõ lame tɩ zã biiga pa rẽ ka mam sẽn pa rɩgsa t'a yẽ yãka mam na n looga bala me paasa mam biig n saa bala, m tõe n kõ la ligdã tɩ zã biiga bal kɔa, wala m tõe n kõ lame tɩ zã biiga. M pa zaba ne m pa rɩge ye, m pa na n kõ ligdã t'a tɩ zã biiga ye. Yaa mam biiga la m deela m biige tɩ rɩlga ne n bao rɩlga n dɩta maam ne m biiga rɩl ne taaba. Mam pa zab ne ye, la yẽ sẽn wa yet mam wa ne lig tɩ tɩ rɩl biige, mam na n deega m biige n pa n kõ ligdi, m pa zab, m pa yetã tall biiga looge, yaa maam ne m biige, m na n deega m biige n dɩl d m biiga la m dɩl d m menga. Yaa zabr sata kuliya ma kẽ yaa ligdã t'a tɩ zãa bala, yaa yẽ biiga yaa a sõm n kõ la ligdã t'a zãa, yaa rao biiga wa a sõm n zãa lame. Nin-buiidã kõb tagsgo d pʋʋsb la barka, d pʋʋsb la bark sõma Kazadi. Yãmb meng la n kelg. Tõnd me sũur nom ne nin-buiidã ned fãa kõ tagsgo. Mam menga tara soko ne yãmb tao tɩ yãmb wa kõ tagsga yaa yãmb sã n pa sõng bi-pugla t'a na n zã pagã t'a na n zã biiga t'a lebg n na n tʋ yooda n deesd misɛɛm ligde n zãad yãmb biiga, yãmb sũur na n yɩ noogo. Bon, so-kãngã yaa rẽ la mam yel émission wã sɩngr tɩ yaa pãb yãmb dat n pil n pãba zaabrã ne maam. Leoogrã yaa dat yet tɩ mam ka tar weer n na. Yãmb yãmb t'a pa tʋʋmde, a pa koosde, a pa tole, pa ne t'a maan. A sẽn wʋl n de yɩ mam nengã mam ka t'a tʋʋm meng wa. Ay, mam pa kɩ yãmb zĩ-kãngã yaa la wotone wã ned sãn pa tʋmd n pa maan baa fʋ ya t'a sã n yɩ yãmb nengẽ tɩ yãmb yaa yãala ne miseka la b yeelame t'a gilgd ne rap tɩ yaa rɩla a na n be la a na n deeg n yelg biiga la a wida la a soa la a rɩlga, yãmb meng sã n zĩẽ a pa bũmb na nams yãmb. Mam rat n yeela yãmb yaa rat wilgame tɩ yãmb sã n pɩɩ roogã la y monga nanga bʋʋmã pa são tɩ yãmb burkĩndã yãmb mi tɩ yãmb pidsa y tʋʋmde. Mam burkĩndã meng ra pɩda, mam burkĩndã yaa pag meng sã n zoe ne biiga ka segd n baba ka segd le pʋgã yɛse. Wa koe zugã zug la y lek maam. Non, la koe zugã yaa nebã n be yella pʋg la mam sẽn sok. La nebã la sẽn yeela bala yaa fo sãn tar pag t'a wa kell n loog ne fo biiga ra pʋgã ye, yaa pɛgd wɛ, yaa pɛgde a sãn tɩ mik t'a ka tõe bala bɩ a rɩk biigã n wa kõ fo roagdbã. La yaa Kazadi a sã n pa wa kɩs fo rogdbã biiga ye la a bĩng biigã n be be n tʋmd sẽn pa sakd n zãad biiga, yãmb na n maana wãna? Mam meng ka dat yetɩ a sãn tʋm sẽn ka sakd yaa paka yẽ ne a sẽn ka sakda yẽ ka mam fɛɛdde sakɛ a tõe zafɛɛr ka mam fɛɛdde, wala mam yẽ ka mam goam mam tooka be ne rẽ biiga menga mam tog sã yãmb bala ye sãn pa yãmb na zĩig n maan zĩig gãag wã. A naab ratame tɩ yãmb bãng ka yaa goamã pʋgẽ yãmb bas taabã pa tog n yɩ beem tɩ fo yĩms zaamẽ yãmb ne a sẽn yɩ a soaba ye, fo pa tog n yet tɩ fo sẽn na n kõos biiga t'a rɩ wã pagã me na n tudga beene n yɩ bũmb ye, fo sã n yẽ nimbãan-zoeta fo sõm n zãam menga hal tɩ tɔkmã wã tɩ f sã n tar tõog yaa naab goamã la mam lebg n dat n tẽ yãmb tɩ tõe tɩ sɩɩ sũure. Ra tɩ gomda yaa normalement mam kõ yãmb mam tagsgã yaa. Naab yeelame tɩ nananda menga rɩla fo ning f yam tɩ fo lebsa bi-puglã poore, fo lebsa pagã poore. Bi-pugl yẽ lebs maam poorẽ kɛ Maria yi bɩ a tãa a maana menga dat tɩ yãmb na wa pãba nabs ka dɛ bi-puglã menga yõo maam bugum kɛ fẽt mam tɩ mam maan Maria rãmb wa tɩ wa noor wa paam bii tɩ fo yik n zoe ne biigã tɩ m na n le poorẽ lebg n le bao pagã tɩ f maan Mariaase. Naab n wa n sõgd n dɩkd makra yãmb yãmb kelg. Non, mam pa gõe dɛ, mam da kell yaa goamã n ka ta mam daa bala m paam ka kɔa. Naab rɩka makre rao ne pag tũud n tar pʋgẽ, rao sẽn tõe n lebs pagã poorẽ to-to. Non la a da lebg n zĩnd a pʋg-sar n sala a le wa n zĩnd ne foore pa yãk neng la tɩ lebg n yaa lebg n sɩng la n dat n zã bii la. O la la kãadmã yaa d lebs t'a poorẽ bala. Kãadmã meng a référence a woto bala. Sakr sãn ka be bɩ d lebs t'a poorẽ, soit tɩ rao le poorẽ, soit tɩ pag le poorẽ. Kãadmã mengã valɛɛrã meng la woto. Yãmb dat n fors maam n kẽng neng ninga la m dat n goma kɔa. Mam pag sã yɩ ne biig n sa, yãmb da le rɩk weere sẽn na n pʋgẽ tɩ n yao ligd tɩ b zã biig yɛsẽ. Ka zadi yãmb mem tɩ pag ning roodame ne biiga woto tɩ rao ne a ket n yãta a biiga yĩnga hal y mi n dee biig mi n wa sik biiga t'a maan raara ye tõnd ne ba wã hal t'a ye lebg n wa rɩka ne yam leoog n looge kiu kɩta t'a wa ree biiga ligdi tɩ b ket n noom n ket n mi t'a b tɩ pa vʋya ne taab bala tɩ nina rɩka t'a ya wa beem. Wala bãmb dãmba yaa yaa tɩ moade bãmb dãmba yaa référence ka sõma ye. Non, yaa référence mank b dɛ. Yãmb yaa tɩ m bas m référence mam tɩ yaa référence mank ba yaa normalement yãmb ka le be ne taab woto sao meng kɔa. Yãmb menga woto wã ka tog meng le yaas maas yɛng yɛs ye. Non. Ok. Donc fo sãn yit simer kãnga fo yita gʋʋngã tɩ n yit tãngẽ. Yãmb pa tag tɩ yãmb beemã tõe n namsa biiga sɩda. Bɩ bʋg la rẽ? Yãmb ne taab sãn na yɩ beem woto tõe n namsa biiga. Menga mam menga sã yik raare menga moa biiga reer n konge b saka na yɩ zũndri, saka na yɩ zũnd dɛ. Yãmb na zĩig gom tɩ biig maan bõa mam sã wa yik n dabd be mam dabda ne m tʋʋm tẽed zãnga biiga la tõnd wa n data tõnd deegda dakõr n lord basa. Yãmb dat n nedbã maam kɔa. D'accord, bɩ wẽnna kõ sugri mam dat na n yeel yaa yãmb bãng tɩ sã n yet tɩ bii woto yaa Burkina Faso la loɔ a tara tõodã, tara no-gãlse, a tara tẽn-kuga tũudsi tɩ bii meng woto wa yãmb sã n dog bii ne paga yãmb ka tõe n yik bala n zagem zug bala n ta yetɩ yãmb data bii ye ba pagã meng sãn dat n kõ yãmb biiya tara kiidu n tar yʋʋma tɩ yʋʋm kãng sã n ka ta yãmb ka tõe n dee bii ye yaa la wa n wilg dẽnna biiya yãmb sãn dog biiya yaa yãmb n so biiya yaa yãmb n zĩnd log tɩ d maan biiya rogem sɛba la rɩla yãmb bãng tɩ biiya d'abord yaa eta Burkina bɛ wã so biiya yaa rɩme la b sẽn ningi tɩ tar action sociale sẽn get ninsaala na tõog n dɩ la a vɩɩm yelle yaa yẽ la n tar ministɛɛrã ka be n ka tara zu-loɛɛ ye zu-loɛɛ kãng me yɛl pʋgẽ la tõnd sẽn togd n tall n goma gom kãng la tõnd gom dũnna wã bãng tɩ bii sã n doge foo la biiya ba la ka kõ sore tɩ fo tõe n dɩka biiya n tɩg n bao pilg bɩ tãn-beok n fõonega tɩ yaa maam n doaga ye ka kõ sore fo tõe n paba biiya tɩ maam n doaga paba fo sẽn date ka kõ sore fo tõe n galga biiya kom rasma yopoe rasma tãabo tɩ fo n doga la loa me beeme n pʋgda n get kambã donc yaa rɩla mam dat tɩ yãmb wʋm sõmgo mam ka na n wʋm ye puisque mam yet yãmb wʋma yaa bala yãmb yeela yãmb pa ree tõnd goambe ninsaal sã n tɩg n yɩ sababo n maan neda t'a soaba sũur yiki t'a nan tɩ zĩnd na yãbra sũ-yikrã yãmb pa tog n le paas bũmb be yẽ yaa yembo yiibẽ soaba yaa yãmb bãnge tɩ yãmb sã wala bɩ-pugla wɛɛngẽ wã bɩ-pugla ka yi weoogẽ ye bɩ-pugla yaa fami ning yãmb sẽn kẽng n tɩg n yɩɩ biiã n maane mariage sã yetɩ yãmb nan bee pegd pʋgẽ wã fami kãngã yãmb bii ning sẽn waa wã a yaa fami kãng yagenga tɩ buudã yiibã tar relation masã tõkr sẽn yaa kẽnkẽ tɩ ba yãmb meng sã n wa neb n wa yetɩ yãmb meng pʋgẽ ka na n le zĩnd dũni wã zug n na n kẽng tɩ be laasre biiya ketame tɩ biiya yĩnga buudã yiibã beene n taaba yaa rɩla mam dat yãmb bãnge tɩ yãmb sã n wa yetɩ bii n wa dẽ la yãmb teel biiya tɩ biiya ra paam yãmb yʋ-wẽnge d na n pʋʋs n pʋʋsa action sociale la tʋm-tʋʋmdbã gilla pagb n tɩ tɔk raopa tɩ b sã n sɩd kelgd ba yaa yãmb yiibã sõsgã y mi tɩ b modgda y mi tɩ b tʋmda pa tar b sẽn pa yãt beene ya wẽnd na paas b pãngã b tʋʋmdã pʋgẽ d tẽeda nin-buiidã tɩ rũnã tõnd koe zugã d sʋka meng ye pag ne yãmba na n zĩnd ne taaba n paam biiga tɩ y pa wʋm tab tɩ pagã rɩk biigã n loogẽ pʋgd yãmb n data tɩ kiu fãa bɩ bao bũmbu t'a me tõog n get n biiga yelle y kɩtame y pa kɩt d sʋkrã la woto ka za dɩ tẽega nin-buiidã koe zugã yãmb da rat n waa bũmb. Mam da rat n wa zugã bala yaa tɩ m na n lebg n pʋglgame gomda noor a yiibu. Pagb wʋsg sɩd rot tɩ sãamame sã tɩ rʋʋg n sãame, bõn b mariage kasi lame kɔ tɩ b ka le be ne taab ye. La yãmb sã n na n gilg n ges, yãmb na n mikame tɩ sɩd ka be pagb wã tall kamb n kẽng n tɩg n zãada ye, puisque b sãn tall biiga n tɩ ta, biiga yaa kɩɩb vɩɩga. Tɩ yet tɩ b maan wãna? Moondga yaa mam dat yeelame yaa nebã gũus b menga tɩ yel-kãngã sã wa turb fo n sɛ bala zɛk nugu n yi n fɛɛrã pʋga la ra kẽ ra rɩk wa kɩr le kẽes yellã pʋgẽ. Mam gomda bõn yãmb pa rat n wʋm mam la m wʋmda m gomda võor kɔa. Pagb me m sã pagb normal menga woto wã, a ra ka yit menga lebg n baood na tɩ fo zã biiga yɛs wa. Yẽ menga na n zã biiga tɩ biiga wa étape wa ta bala t'a yeela poa mi wa bala tõnd ka so biiga ye wa tɩ wa yãaga maam tɩ tɩg n kõ biiga b rãmba. Yẽ la tɩddem kɛ fo lebg n wa ne bũmba bala wa ta n kɩs b rãmba bala tɩ b lebg n pʋʋs yãmb barak la b maan fo doose. B rãmb la bʋse biiga pa b fãa yãmb fãa biila. Wa no la yẽ ka le na n be dɛ. Non, mam yẽ wa n maana contrat kulemsã pagem. Yãmb miime tɩ biig me sã n dog n yi woto wã, a rata a ma la a rata ba tɩ b naag taaba a wubr pʋgẽ, tɩ b naag taaba a nonglem pʋgẽ, b yiibã fãa belem ne a tara yõodo. La zems taab sã wa pa zĩ ne yãmb taab sʋka, yãmb pa tagã tɩ y sã n tõe n paam weer n yek taaba, yãmb menga ket n mi taab tĩirã meng yaa bũmb n tõe n naf biiga. Mam yeela yãmb yõ lebga wɩdse, yõ yaa wɩdse masã, puisque a wɩdsa yaa yõ yaa rog wɩdse la rog wɩdsã biiga n na n bãng yam yãkd a take t'a vɩɩmã manege. Biiga tõng a taka a ba wã, puisque yaa ba wã a takr yaa a tak n kõ sɩd ne a baaba wã bala. Yẽ la a takra. Wa yãmb pãmda na wa kẽe dɩ la. Wa yẽ tõng kõ sɩd ne a baaba wã. Ma wã nengẽ wã dẽ la mam da kõ ma wa référence premier sosã a contrôle sɛɛm a kẽnd la tɩ paam zĩisa taaba ka wã la a wa leb sãn ka so wã biiga meng togame n kelg a ba wã. A pa so wãn wãna? Non, a ka so yãmb n bii wa ba naab n zĩng gom ka tɩ yaa eta n maan bõa yaa bãmb n na n sar n baood complication wa. Mam ta tɩ yãmb da kõra wa zĩig mam na wa n yẽsẽ tɩ eta n maan bõe. Rẽ biiga togame yel-kãngã sã paam biig n sa a wudg n wa a baaba wã neng la a bas ma wã a sãn tʋ ma wã yẽ a na n kẽ moog zãnga. N togsd yãmb eta wã yaa sẽn na yɩl n tɩ yãmb da rɩk yella nin sũuri le paas bũmb yaa rɩl sẽn gomd eta wã ka rẽ yãmb da wa n kẽede kãadmã yaa eta wã ra ka be be wã la yãmb sẽn kẽ kãadmã n sa wã eta wã naame bala yãmb bee tẽng pʋga. Yãmb miime tɩ nina zĩame meng yaa ra kãadem bee émission wã gɩsg zug pak n konga koe hal tɩ yel-kãngã buud bɩ a zug woto tara a biiga ne ma wã fãa n bas bal a beemã ne ma wã yĩng bɩ neb pa wʋm taaba t'a raag b fãa n base tɩ yaa pagã a ma wã na bãnge bala a miame tɩ sõs yaa to-to baa fo na kõ biiga la f gãan koma miame tɩ biiga pa na n gãan kome fo na bãnge n sã n wa yik n dat n bɩ biiga sã n wa yik n datma a na bao yel-kãe beeme kẽer mengã tõnd mim wʋmame tɩ b vuta b kẽng action sociale tɩ bãmb mengã tʋ tar tʋʋm saalg woto yɩl n paam menga tɩ rao meng yetɩ m sakame kiugu mam na n kɩsa woto tɩ tõog n kõ to tɩ yaa toogo tɩ nina rɩk sarda be n paam yik n lo kiu woto b na n gũya lame n kong kiuga yɩ kiuga tã lebga pʋgẽ bool la pʋgẽ yɩble hal tɩ yaa nong la nimbãanega gese wa. Non, yaa sẽn yeela yãmb na n maana wãn tɩ nebã wʋme la b yãaba yɩ wa yãmb sẽn yãaba sẽn yaa sabã tɩ kẽer yaool n tagsd wa ka zadi. M yeelame yaa tẽng ka be tɩ kã-peel ka be yãmb ta tẽng zĩnig fãa yãmb na yã kã-peelle nebã pʋgẽ wã wamã sẽn dur woto wã wa moɛgd n be be nin-dɩɩr zãa wã naag taaba nin-yood n be be nin-yood sã n wa tɩ naag taab groupe pʋgẽ be fo na n yaa nin-tɩrg meng n le yi be bala dɩl yaa neb n be tɩ bãmb sã n wa tagsdẽ bãmb tagsdame tɩ maa yaa sẽn na yaa pagã neng la tõnd gomda wã neb n be tɩ bãmb sã n zab ne a kazadi b ratame tɩ tõnd na n zabe tɩ lebg wa bãmb sẽn zabã ned a to ka le togd n le gom ne a kazadi non pourtant non mam tõe n zaba ne a kazadi tɩ fo ne a kazadi yaa no a kazadi tõe n zaba ne maam tɩ yãmb gilg n yaa la ka yetɩ sã n zab bal bɩ kell n naag fãa n pãrs gill wa ned sã n zab ne buudu fo togdame n gese ma yaa buud la mam zabna bala pagb wã n dee pag n sa pagã lebga buudu ka le yaa paga ka salmata bɩ a foata bal fo n ne wã dɛ yaa buudu fo togd n gesame est ce que mam sã n maan biiya tɩ ta woto ka na n loog n tɩ tuus buudã la sãn tɩ tuus buudã est ce que mam ka na yɩ sababo tɩ tõnd famille sã wa kẽng be ne pag raabo bɩ sãame est ce que ka na n yɩ sababo tɩ mam biiya sã wa lebg bi-berre bɩ a yiki n yetɩ voilà m ma ra yeela maam tɩ m baaba yɩ woto. Yel bãmb fãa na n donc fo sũurã tõe n yikame. Ninsaalã b yeelame tɩ weoog sẽn ka tar yʋʋre we-kãng ka tõe n tall ki ye. Ned sã n ka tar sũuri, a soaba ka neng ye. Ninsaal togd n talla sũuri. La sũurã pʋgẽ wã sugr n be be. Sugre la fo sẽn na n sake min tɩ zabdame yaa too la rɩlame n maan yõ tɩ bala yõoda bõn-sõnga. Naba la wala d sã n na n dɩkd mens n ning nebã zĩisẽ yã, d miime tɩ nina zĩig woto yetɩ m sã n da tõe n lɛkɛ mam kõtame b rɩkda m meng n pa zãad biigã sõma ye tɩ m kʋm n tir n basa yɩ pa rat n kɩɩse a menga la a rɩkd n maan sar wa kasa-dis n da gomd kaanẽ wã tɩ nina getẽ fo a sẽn kẽnd wotone wã a vɩɩmã yaare ya yel yaals yell n paka tɩ mam tõogã yaool n zem to-to wã action sociale la bɩ mam tõogã sẽn zem to-to wã b rat tɩ mam kõt ligd wʋsg bɩ mam kõta ligd wʋsg n biigã yĩng t'a rɩkd n tɩ yaa menga vɩɩm yell n paka n pa na n leb n kɩse ya naab sẽn pa mi tɩ yel nins sẽn beooda naab sẽn zĩ yaa ayo kɩtame kɩtame nina yeta woto. Non, b rãmbã tara boom yaa noorã tɩ b yel woto la yaa masem yeelã tɩ yaa yam soab n mi kaam noosem ka re b sã n yet tɩ kaam yaa noog n bũu n pĩndg n leeme fãa fo na n wʋka lame yaa sẽn wilgdba tɩ fo sẽn dag n tõod tɩ yaa foom n so biiya n so bũmb-bulla fo ned na wa n yiisda ligd tɩ lood woto ba tɩ ka zabd foom a baoba yaa toog wɛ la ne a toolmã rɩla fo bãnge tɩ sẽn dabd zĩningã wã yõod n wat be wo ra ges pag sẽn deed fo ligdã n sõoda kaam bɩ a reedame tɩ mam na n yeela yãmb bũmbu yãmb mim tɩ tõnd africain surtout tõnd burkinabɛ menga tõnd yam daab la tõnd sã wa yet tɩ tõnd maam ne pʋ-kãngã ka zems taaba bɩ m seg pagã sora zugu t'a kẽnd zaala beem doogo bɩ m seg pagã tɩ b yet tɩ sẽn dag n yimam neng wã ka le tol n yẽ roog saa tẽngr ye boto la tõnd nonga tõnd ka nonge tõnd ka nonge non pourtant non ka togd y woto ye yaa fo ne n ka zems taaba ka woto tõeme t'a sẽn tar yam ninga wã tɩ fo neng n ka sõama wã tõem t'a sãn yaa ne a kazadi sakda a vɩɩm. Naba way ne sagla sɩd pagd sõsga kol. Donc mam sagl yaa mam na n yeel yãmba neb n be yella pʋgẽ dɛ neb n be yella pʋgẽ ned fãa yaool n sog n zĩnd tɩ yãmb bʋʋm n bal la n be mam tar n na n yeel yãmba yaa ned fãa bas yẽ menga bʋʋma la a ges wẽnd neng n bʋʋma bas fo bʋʋma la a ges wẽnd neng n bʋʋma bas fo bʋʋma la a ges beo wã yella sẽn na wa yɩ paoora bas fo bʋʋma la a ges fo sẽn na yɩ sababo tɩ buudã wa kẽng ka n kong bũmba. Leb n ges biigã sẽn pa kos n na n wa dũni wã bas fo bʋʋmã tɩ biigã sẽn da bɩ a wẽnd yira a ra tara zĩig na n yi la ka fo neng ye fo n tɩ takame wã wĩir sẽn be bulg tɩ fo takdẽ n takdẽ wa tɩ paam lʋɩ wa lʋ-yaadga woto wã n gãde na n yisi tagsr yaa n zã yaa bũmba yaa tɩ wẽnd n na n malg fo yella la ra rɩk sũuri n wa maan tɩ yɩ vɩ-wẽ tɩ beo tagsg wa yaa toog ye. Y bar kʋsgo mak kazadi koɛɛ-koɛɛ tɩ wakata taam. Bon wakata saam la mam na n baasa koɛɛ gom yaa koɛɛ bala wa mam na n gom ne pipi la pɩ wa n get tõnda bala yaa tɩ yel-kãngã sã wa be neda bɩ a kẽngɛ a bao yiib zĩiga wa tõnd sẽn gom action sociale la n tɩ kosba bõndo m yetɩ o dãas buud kɔa n kẽ yã wa b taoor soabã n gãnega problɛmã bɩ n kẽnd n kõ ligdã be rẽ yẽ miime tɩ yẽ sẽn kõta ligdã yaa kʋɩra la a ra rɩk ligdã n tɩ kõ neda t'a yi n kẽ baad dãmb n yũ rãam la a sãama yʋʋr ye yãmb paa tãmb gom nam na n togs vẽeneg. A yeela wakata saame kazadi wakata saame d na n pʋʋsi la barka tagdame yãmb gom tɩ loogã sẽn na n dɩka yãmb babg wã me na rɩk n saam bɩ sɩd sũurã yaa noogo d koe zugã tõnd tẽed lame tɩ y bãng tõnd sʋkame yãmb na n tar paga y paam biig ne taaba tɩ zemsg wa pa zĩnde pagã rɩk biigã n loog la a pʋgdame n lʋ yã maasme d na kõ bũmb tɩ b paam n get n biigã yelle kiu-kiuge kõtame bɩ pa kõte na a bũndgã n ba tɩ kõ zã fãa yaa fo n so a sẽn kõ fo wa zoe yã bũmb sẽn zɩse tara yõodo fo yẽ zã tɩ yaa sõma ad n bɩ pa sõm n yĩmã zaame ka zadi wilgã n ba tɩ rɩ pa tõe yãmb kelg b fãa rɩk sẽn yaa sõma rɩk sẽn yaa nafg tɩ sõngdame sã n bɩ sɩd pʋʋsa yãmba gɛdbã fãa gilli wẽnnaam sakr poorẽ yĩnda re tõnd lebd n paama taab ne koe zug wato.